Hello guys, ayan na oh. Gumana na oh. Gumana na yan. Pinalitan ko na ng ano. Ayun yung luma oh. Sa baba. Kulang lang karga. Karga natin to, kulang karga. Mahihina yung ikot ng pan motor dito. Ayun, ang lakas na. Yan, lakas na. Dugo-dugo. Pinita ko kanina. Ikot na. Kabit na. Kabit na. Banda rin na lang. Yan na, kabit na. Grabe. Mapakal oh. Oh.